Agtultuloy dagiti ayuda wenno tulong nga ipapaay dagiti opisyales ti gobyerno ng runa iti pamilya Marcos iti Bacara, Ilocos Norte. Daytoy iti siraragsak nga inpadamag ni Mayor Nicomedes de la Cruz. Kuna ni de la Cruz nga agsasaruno dagiti tulong nga ipapaay da Congressman Sandro Marcos, ni Governor Matthew Marcos Manotok ken ni Senator Amy Marcos. Dagitoy ket titupad AX, tulong kadagiti estudyante, wenno educational assistance, ken kasameten tulong kadagiti manalon. Kuna ni De La Cruz nga dagitoy nga ipapaay dagiti nadakamat nga opisyales ti gobyerno ket dakkel unay nga tulong kadagiti kakailyan na iti Bacara. Manipod iti provincial capital, Vicky Adena nagipadamag. Narimat nga rapaap, intay amin maragpat.